Aba takisi omuri Bushenyi batahiriire abeebembezi aba Bushenyi Ishaka Munisiparite barikwenda ngu motoka yaabo ey'ekika kya minibus ebagarurirwe bwanyima y'okubiihwaho ahabw'obutaikirizana obwabarukireho omu bavugi. Biiza aha nsonga yaitu ya motoka hasa eyabuzabwize na Lukwago kuza kugyakira erizooba ogu n'omurundi gwa kashatu n'ogwakana kandi n'ogwa muheru twaba tutagitwire tikuza kuruga waaha. Kandi tukaba nitugifunamu sente nyingi erikutwanjurira aha muheru gw'omwaka akagira eki twafuna. Hati ogu omwaka oguhweire tihaine eki tufunire, motoka yaitu bakagipakinga baatwiba, motoka baagitwara baagipakinga tihaine eki twine ezi eshaaha, eri izooba twija aha okwemurugunya nitwenda motoka yaitu, nitwenda sente zaitu. Motoka eri aha Pooriisi Bushenyi. Orikukurira eby'obushuubuzi ahabwa Bushenyi Ishaka Munisiparite hamwe n'omuhwezi owa Tawuni Kiraaka bagaaniireho n'aba takisi. Nyakuhakanisa tugyende mpora mpora. Twine minati, nyine orukiiko rwangye, buri kimwe ekiriho segurite naaza kubibashomesa, kubibashomera. Ku baraabihakanisa, nabwo niigaruka niinyemerera niinyesimba. Nabwo nibarondesa. Niinyongyera kutwara omugisha gw'okusiima ebyo ebi turabiremu byona kutandikira aha RDC tukaza aha tawuni kiraaka tukaza aha kamasho ofiisa n'abadureeva boona abatugizire obutaruha bakabaasa kutuheereza emotoka yaitu egi ei twakwatsibwa omu butongore eriizooba. Emotoka egi ekabiihwaho bwanyima y'entaro okubarukaho Obwo abavugi ba takisi omuri Bushenyi, Ishaka Munisiparite bahindura abeebembezi baabo. Amakuru aga gaashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi. Yuniyoni eyaabaire neekora ki? Neetwara tiimu abagira.